Гүлфайрус Исмаилова. Жап-жылы, жап-жарық, жұмақ қой мұнау. Ыдырас Нұғайбаев. Қанішерлер, қорқаулар. Жер астын тіміскелегендеріме қоймай халықты қырмақ екен ғой. Не үшін? Василий Макаров. Қайда сол әділетін көрсетші біз? Ол мәмантай деп қолымы ұстата салатын даланың тағысы ғой деп бердің. Бір күтілген түлкідей шалып бер ұстап алмақсың ғой. Жоқ бауырым, шындық үшін жұрт жанын құрбан еді. Жазушы Сәбит Мұқановтың романының желісімен түсірілген фильмде. Жеңсек те бірге, өлсек те бірге боламыз. Соғыстың аты соғыс. Ботагөз драмасы. Ел арнада.